Иттаннаш шерашкахь лаьттинчу конфликташа, махкахь иккхинчу йочанийн йокъало тоъал рицкъ гулдан ца битина овхӀанхой. Миллионашкахь бу мацалла ловш. Шазия Кабулерчу мухӀажирийн четаршкахь еха. Шен кхо бер хене даккхархьама, сагӀа ца даьхча ца йолу иза. Кабулехь Визир Акбархан кӀоштахь вийна Самайра. Цуьнан куьйга тоту ворда яра. Тоъал юург чуйохьура цо. Хенера долура тхо. ХӀинца цхьа а вац тхан. СагӀа доьхуш лелийта Деле могушалла йоьху ас. Со цхьалха ю, ца хилча ер яцара кху хьоле. Дела ву гуш, дерриг де меца хьо оха. Буса бен ца хуьлу. Иттаннаш шерашкахь тӀемаша декъаза яьккхина яьхна АфгӀанистан. Пачхьалкхан статистико бахарехь, ах сов бахархой бу къоьлехь. Стохкалера шо йочанаш йоцуш дӀадахана, оцо талхийна юьртабахамийн хьал. 13 ах миллион вахархо ву мацалла ловш. Дийнахь цкъа бен ца буу кхача царех дукхахболчара. Ӏамбалца яа ца хуьлу суна. Дийнахь 100 я 200 афгани бен ца даккхало. Оцу ахчанах ас кхача оьцу, наггахь мацалла дала дӀа а дуьйш бераш. Жима стаг ву Хан, набахти чохь волу цуьнан да. Ханца кхобу шен вежарий а, йиша а. Тхан дола дан цхьа а вац ваша воцург. Цкъа хуьлу тхуна яа, юха хилане а ца хуьлу. Наггахь 200 афгани чу дохьу цо. Наггахь 20 бен ца дало. 15 ву тхо доьзалехь. Цкъа хуьлу яа, цкъа ца хуьлу. Кегий нах дуккха а бу Кабулерчу школехь. Бепигца хица хене буьйлу. Да-нана доцуш йисина шекара еха шен шичица. Сан шича бӀаьрса доцуш ву. Бераш ду цунна дуккха а. Тоъал юург ца хуьлу суна. Дукха нисло яанца йижа езаш? Хаац суна. Меца чоьнна тӀе нисло дешар. Амма шекара санна болчу кегий нехан хӀора де а ду иштта.